Wala isi terus, bro. Oh, iya. Kenapa? Wah. Wah. Oh, leq jalan, leq jalan. Ndaraq taoqne, ndaraq taoqne. Jalan Benisat. Oh iye, Wahdi. Le Haryadi ne, le Saparwadi engko je, Saparwadi Gomploh. Jalan Beni ne le anu, le Jurit ne le pertigaan si jok SD le Jurit le bawaq le jembatan si jurusan Peken Selese si jok Kemorong si jok Ndut no. Karena kanggo bae sugul penganten je. Kadang kena itu. Dia yang jadi master nih, nanti lihat ya. Masternya tuh. Oke. Lokasi Jurit. Desa Jurit. Oh, Yami arane, Yami. Yami arane Mama Genta. Ne enges endah ne lah Zua, Zua ne. Bau, bau. Ne solah endah ne lah Zua. Oke. Nih, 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 tokol yuk. Tokol, tokol nih, coy. Terima kasih Mama Genta, terima kasih. Ya, tapi ya. Oh, tini atau niu? Ini tahu. Salah itu. Hebat. Jadi urusannya. Jadi semua lu sekarang. Nesek ya. Dinikmatnya. Rame ya. Madeku ni lendang belo model nano itu. Daraq. Loh kan, sekitar kurang lebih iya jadi kan. Lendang itu wilayah. Iya no kan, girang kita lendang ke lojang, lendang belo. No, lendang lojang ternyata. Leq Jurit, leq Jurit, leq Jurit. Leq Jurit, leq Jurit, Jurit. Zua kance Yami. Zua kance Yami. Leq Jurit, leq Jurit. Araq Danu, Danu merariq Kopassus no. Ne leq Jurit keluarge. Danu araq. Danu Kopassus. Astaga, masa? Oh, iya, La Yuli kance La Lulu. Siap, ya, bidang, ada bidang. La Yuli kance La Lulu tuh. Fokus. Ke bidang dia. Bidang deketin. Betul, betul, motor. Anu aranne Yami. Yami aranne Yami, Yami. Yami kance Zua. Ne Yami, ini Zua. Hah? Bruno araq 27, ye telat mulai. 40 parang tinggi mando ye, Bro, 40. Ndeq, bareh hasilne bareh, ye tuh lueq maksudku. Berapa kali tontonne? Ye pun ribuan ino. Ngeno sih kan endah ini. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Endut Jurit. Gendang Beleq Rangga Bumbang, Endut Jurit. Oh, adinde, oke, siap. Ada video apa? Adiq pisaq atau adiq kandung? Adiq pisaq atau adiq kandung? Oke, Hafiz, simak. Selamat menyimak, selamat menonton, selamat, semoga terhibur. Dani doang. Adiq pisaq atau adiq kandung? Hei, Kakak Dan. Oh. Nah, ne tebarang ide. Dani doang. Bareh ye sengkeh. Ntar apa ada bejulu? Iya, ya. Masa. Orang mah. Jauh gede. 10.30. Oke, siap. Akur jamaq aja semamane. Akur. Kedodor kaya selenende. Daraq. Oh, turun di Dumbung be. Barang, nanti dua waktu coba bagas. Jadi dula keterusan ke dulu. Masa joko deraje dah baru ini? Angka, itu, angka iya, kayak bejangkiran tuh, nonton di jalan ini. Deraje. Ini tuh dulu tiper nih, dede. Ini rente ngonten. Awak aja. Aku. Ne kecil kedua kecamatan semua kan ne. Ne no. Ne, ne. Pedes ke. Nah, kecak ku anu sekeq mah. Dia ne bani bilin tompong tu. Oke, oke. Onang rekam ya, gitu. Ini tuh dah keliter anu nih. Masuk ini nih. Dari nanda itu makan di songko terus kepanduan si aku no. Paran ide ide. Awak kasih lain pernah. Ngegel lah juluan. Ndeq gendangne lain. Ciboq leq Bali taoqne ciboq. Gendang beleq Rangga Bumbang ne ndut. Ndeqne gendang bumbang. Gamelan ndut ne. Rangga Bumbang ndut. Wen. Uleq Pedem. Keno kosong kita no, kita lagi kayu. Hah? Dia sebelah tinggi. Nah, kan kayu. Ini acara pernikahan. Ini acaranya di Lombok Timur. Acaranya lokasinya di Lombok Timur dalam rangka acara pernikahan nih, acara malam pesta pernikahannya lah di malam. Besoknya pesta pernikahan. Acara bejanggeran namanya di Lombok Timur. Acara nikah, nikahan. Sama-sama. Sama-sama, Rina Ayu Astuti Dewi. Zua. Loq leq Desa Jurit, leq Jurit. Desa Jurit, Kecamatan Peringgesele, Desa Jurit. Jurit, Peringgesele, Lombok Timur. Terima kasih, Jupriadi. Oke, terima kasih Muhammad Fauzan. Selamat menonton, semoga terhibur. Terima kasih. Coba mbe ngesan Zua atau Yami, Muhammad Fauzan nih. Ini Yami namanya ini, yang kebaya hitam namanya Yami. Yang ini Zua. Ayo, ayo, ayo. Oh, ndeq girang. Oh, do, ndeq, papa begendang aja. Jam piro, ah? Jam 11. Jam 11 lebih 4. Kelek. Yo, segera jeraq wah. Masuk ke ini po. Tuh, tuh. Masuk jeraq. Baik, anu, Kak Asma. Gerah jeraq. Neman ke. Gerah jeraq Kak Rahman. Sudah selesai. Masa udah selesai nih? Dari mas selesai tuh, no, puter aja. Sang tahu bae lah. Dari neman, Bruno, anu. Bruno, masa Bruno mulai aja ke jam 11 lebih. Ya, Bruno mulai ya. Muhammad Fauzan dua-duanya, inges kancen. Ada naran pantai. Bapak kena nih, ke anu, ke Mansur. Bapak kena nyawer kena ke Mansur nih. Bapak nih. Wah, sepi yang bermilih. Iya, sangkurang ya, Pak. Oh, ini Bu Jamat telat endah ini nih, ayar deket nih. Dene Bu telat endah ya. Undelan, ndeq andelan, undelan. Undelan. Yo, kan ndeq meq anu. No. Nah, langsung. Yami, Yami. Yami, Yami. Lanjut. Lanjut. Oh. Terakhir nih, terakhir. Gere istirahat, gere bejango cuma jauh lagi tuh. Tade joget. Seket-seket sine no, Bapak Beri. Seket-seket sine Bapak Beri. Oh, ini oleh julu, Jang. Dua nih, Jang. Terakhir nih, terakhir. Ye sepi dengan mantu, ye sepi ampun, tutuq nih. Dia sampai jam 12. Pada istirahat, ngene bejango cuma. Darah putih dengan mantu, darah putih dengan nyawer. Dah, ndeq ku semal aku je. Ndeq ku tao, ndeq ku semal, ndeq ku tao. Ndeq ku tao, ndeq ku girang. Ndeq ku girang. Ndeq ku tao ape kene. Dengan jurit. Aduh, ndaraq mantu ne, dengan jurit ndaraq mantu. Ndaraq pade sugul mantu ne, leq jurit-jurit leq atas. Jurit, leq jurit leq atas, leq timuq kance leq lauq ndaraq putih mantu. Jurit atas timuq, jurit atas lauq. Kance penyonggo kali Kebon Asin, gubuk jurit. Gubuk jurit ndaraq mantu. Iya, terima kasih. Bincang. Oh, full saweran dari Om nih, dari Bapak Beri. Gending terakhir, jogetan terakhir, full saweran, full. Jurit nih, Desa Jurit. Gubuk Jurit, Desa Jurit. Pringgesele, Lombok Timur. Gene jeraq wah nih, gene jeraq. Gene jeraq wah. Wah sepi wah no, sepi. Gene jeraq wah sepi. Terima kasih, luar biasa. Nih, wah siap nih. Araq dateng malik nih. Ya. Bau nakane je. Wah, nak keke. Awas ini. Ya. Istirahat, istirahat. Istirahat di tempat sambil ngeris. Pernah ya. Dia manjera lah Yuli je. Lalu berari no. Bajoget. Asma. Band sebelahne beketuan. Siaranne jangkir sedue ni. Tak kebedang siaranne. Siaranne. Kepo. Ah, Jami. Omi, Jami. Oh, oh, Omi. Jangkung kuning. Jami jane. Oh, jua. Selesai, videone mau upload, videone Ruby le bolane ya. Masa? Oh. Videone le bolane. Layak doang. Tahu deh dengan. Kita ruan ana. Kita ruan. Petengan dah ini. Orang ini sini. Istirahat lah nih. Dani ngetanda Zua. Pisaq ari pisaq dendi. Kakak pisaq de Dani. Nih, nih, iye, iye moye. Ha. Ning kenal lu nih. Tetu ke aku kenal kan Dani. No. Dikit banget. Ha. Nih ye moye nih. Rina Ayu Astuti, terima kasih Bang, kami rasa terhibur dan sudah menghibur kami yang sudah nonton. Salam hormat, kami sangat bangga dengan budaya dan Indonesia di Lombok Timur. Oke, sama-sama Rina Ayu Astuti Dewi, sama-sama, terima kasih. Nih dia nih, para penari kita, penari Lombok, no. Kedinginan. Oke, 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 oke. Siap. Ke buku ya. Bismillah. Nah, kita nih. Tapi akan kita doang. Istirahat. Istirahat dulu, istirahat. Bobok je, bobok. Kata-kata dulu, apa kata-kata dulu? Bubar. Bubar. Bubar, istirahat, jauh anak-anak nyampe. Melelahkan. Sampai jumpa untuk besok pagi. Ya. Di Jurit. Terus nyongkolan ke Narmada. Rapat. Rapat. Nih Bang Awe nih, kata-kata dulu, kata-kata, kata dulu. Jauh malam wah nih. Awas ya. Ulek teh. Ulek, ulek, ulek. Aku ndak mele pada engkah mantu. Nah, kemudian Ijra. Ini nih. Nopem. Ini nih nguruk, nguruk aja. Ini coba. Nah, ini atas kan udah paling tuh. Nah, nah. Engkah ya. No, sekalian deh. Nah. Wah, kecapean wah ne. Jeke bokok, jeke peki, bahasanya mak. Tapi jeke peki ya. Bang Atok, Bang. Oh, jema istirahat dulu. Be-HP-an aku juluq kan, dia langsung pedem, pindah. Be-HP-an. Yo, kan itu ngerti ama? Nah, bu itu anak. Oke, oke, oke. Oke, sekian dan terima kasih. Bubar jalannya. Au, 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 au. Bubar dulu, bubar nih, goang nih, Kak. Bubar, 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 bubar. Apa jadi sidang kayak ini lagi bebengaq-bengaq? Ya, pakai segi tak ada saya kuasa nih. Dulu, oh, selesai. Dulu lah milu. Ke anu, aw, malik. Klinik, Kak. Oh, iya, tuh. Ngaret. Dulu istirahat. Istirahat. Oh, dulu lah. Ya, jauh agak dulu, yo kan dia pecat selesai doang, tentu. Cuma lueq lalo aktivitas sih nyambung doang. Asli, asli jamaq nih, je. Ya ilah, luar biasa. Dengan nyone. Ah, ilah, oke, selamat malam, terima kasih. Dan induk nih lalu jemaq. Pamit undur diri, terima kasih. Acara bejanggeran di Desa Jurit sudah selesai. Tuh, lihat, udah sepi para penonton dan para. Terima kasih yang sudah nongkrong, tontonin dari tadi. Semoga terhibur. Terima kasih. Sampai jumpa di acara-acara berikutnya, acara bejanggeran berikutnya. Terima kasih. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Tetap salam lestari, salam budaya, salam Nusantara. Lestarikan budaya Lombok. Terima kasih banyak. Terima kasih, saya pamit undur diri. Sekian dan terima kasih. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kena ni batu-batu ni.